Anhte shinggyim masha shada pyi anhte myit yu ga. Anhte ramma ni rai sai, ramma bang du wa sai. Ja gumhpraw hpaga ga nna, tinang tam la lu ai kaw nna, Karai Kasang hpe pyi hkum myit shi, kanu kawa hpe, anu, ndai ngai bungli galaw hpang ai kaw na, shawng nnan lu ai kumhpa re ngu na, jaw yu ga sai ni lawm ai i anhte gaw? Dai shaloi kanu kawa na myi man gara hku mu ai rai anhte, grai pyaw ai, grai pyaw ai. Rai gaw, kanu kawa pyi dai ram pyaw ai nga jang gaw, shinggyim masha hpe hpan da ai Karai Kasang mung, dai ram ting tsawm ai hkungga hpe manu shadan na shi hpe jaw yang, Karai Kasang mung grau nna shaman chyeju bai jaw ai. Rai gaw, dai kaw myit sha tsun ai zawn, kanu kawa kabu ai zawn, nang wa jaw ai gaw, 1000 ram u ga. Shi rawt kabu ai kanu kawa kabu nna, nang hpe bai galaw ya gaw, mun mi, sen mi du hkra nang hpe bai galaw ya. Rai gaw, dai lam mahkra hpe e, hpan hpajang tawn da ai Karai Kasang gaw, shi hpe shawng ngai ai hkungga asak jaw ai shaloi, shawng ngai ai nsi, shawng hkam la ai chyeju kumhpa ngu ai dai hpe jaw ai shaloi gaw, Karai Kasang gaw n hpaw n ya ngu ai grau nang hpe bai jaw lu ai Karai re. Dai hpe e Karai Kasang gaw anhte hpe sharin ya nga ai re.